Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sobat-sobat mekanik dan sobat-sobat subscriber. Semoga selalu diberikan kesehatan ya dan rezeki berlimpah. Kali ini ada mesin Jupiter, nah, seri mesin 5LM. Nah, ini saya akan merakit transmisi dari motor Jupiter ini. Ini setang sekernya udah diganti sama klahernya. Ini klaher kor as dan klaher transmisi diganti juga ya. Oke, jangan lupa dikasih oli. Lanjut kita pasang kor as. Jangan lupa kasih oli. Lancar ya. Lanjut kita pasang transmisi. Jangan lupa ada ring kecil ya. Ini posisi seperti ini. Bareng ini ya. Nah, ini bocilnya mau bengkel juga ini. Bocilnya mau bengkel. Tengok om tuh, tengok om. Ini sudah terpasang semua ya. Ini ring kecil sudah terpasang. Anda pas. Ini posisi netral ya. Ini seperti ini. Ini bergerak bebas ya, jangan sampai seret. Kita tes giginya, netral. Kita sampai ini gigi 4 ini ya. Nah, ini gigi 4, 3, ini 2 ini ya. Oh iya, mana satunya ini? Satu ya. Nah, ini baru netral. Oke, lanjut kita beli lem ya. Kita lem di sini sama sini ya. Jangan lupa kasih oli ini ya, biar masuknya gampang. Untuk lem bisa pakai lem ini, lem gasket. Saya pakai Aspira.
Nah, untuk menghindari kebocoran saya sini kasih lem juga supaya lebih yakin ya. Dan ini yang tak kalah penting ya, ini bos senter ini harus diperhatikan ya. Ada 2 biji ya sini ya, ini enggak ada. Kita cek di sini, oh ini enggak ada, jadi harus kita tambah ya. Kita cari loh ya, ini ya, seperti ini sepele tapi fungsinya sangat sangat krusial. Jadi yang bawah, oh di sinilah. Oke, lanjut saya terapkan dulu ini. Jangan lupa oli sini kasih ya. Mahkotanya cukup. Pasang baut-bautnya. Ya, masuklah YouTuber ya. Nih sudah terpasang ya, pastikan lancar muternya ya. Kalau gue bos. Rakit mesin Pak De. Nah ini udah lancar, asnya pun tak lancar, ini pun lancar. Yang sebelah kanan pastikan lancar ya, tukas lancar, drum bintang 5 nya lancar, SG-nya pun lancar ya. Oke, sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.